rasa-rasa itu sampai mayang-mayang bisa terpendam selada. Orang benci itu sangka sayang, namun dia tak merasa, tetapi biar akan daya. Kenang-kenanglah aku sayang, tungguinlah aku yang akan dan telah tinggalkan selama ini. Otai sekarang aku lagi nyanyiin nih di atas Bima Sakti kayak sepi deh, ada yang bantu aku dong. Astaga, ini abang-abang. Ya udah guys, kita turun lagi ya guys ya. Kita ajak aliansi aja abang-abangnya. Bang, aliansi aja bang, kita aliansi. Biar abangnya gak gaki lagi, kita kasih emot lampe aja ya guys ya. Anjay, abangnya mau ngajak aku kemana, kita ikutin aja ya guys ya. Si abangnya ngajak aku naik mobil dong. Ayo bang, gaskin bang. Ngen. Tetap ada musuh. Si abangnya nyuruh aku kill musuhnya dong. Ya udahlah guys, kita kill aja ya guys ya. Mampus abang, aku jago kan. Astaga, udah diajak naik demo lagi. Ya udahlah gaskin. Ngen. Tetap abang, kesini bang, kita ngecur-curan aja bang. Aku ada ide nih, kita pilih aja ya guys ya abangnya. Kita rahin musuh curangnya, otai, terus kita kasih minum banyak ya guys ya. Abang, sini bang, maju bang. Selebek, awak, nah kan mampus. Amin mas, sencerit makan. Ayo mas, aja ngomong mas, sencerit makan. Tangis apa? Buktinya sampai nesu gak menolongi. Ada orang lain yang disebut oleh Maven. Jenenge sampean, mas, jenenge Bintang. Bintang mas, sencerit makan. Ada bintang. Oke, ayo mak. Sencerit makan. Aku yang terluka, kesekian kalinya sudah cukup.